Abeegi b'amashomero agari omuri Kanoni Kazo kandi abatwire aha kutendekwa okukunda eihanga ryabo, abatendekye okuruga omu ofiisi ya mukuru w'eihanga bashabire abeegi n'abantu boona okugumizamu n'okutunguuka baaba nibenda kukunda eihanga ryabo. Once there's a problem with your neighbor, here for you, you get ready. So what we are hearing with our neighbors, it calls for serious alertness with Kazo here, especially security and the locals. You see an unknown person, report. Unknown movements, report. Unknown communication, report. Report everything for us, we shall there, we shall receive. Naashaba abanyakazo ngu baaba nibenda kukunda eihanga ryabo, baine okukora n'amaani okubinga obuhenda biragiro nangwa na n'okwerinda kwosha aha mirimo na n'okukora gye emirimo ya gavumenti. But we shall not allow even a single moment to see destruction of peace, freedom and development in Kazo and in Uganda. Amashomero tugataayayiire ebi barikweta school monitoring kandi twa improvinga on the environment omu mashomero goona ag'omuri Kazo, amashomero ga secondary goona gari on saving environment. For example nka Rwemikoma, Kazo secondary school na Kanoni aha ahu turi eshaaha egi niba preservinga munonga environment n'okubyara emiti n'okureeba n'obucupa ngu butakaguma omu compound. Amashomero atano agari omuri Kanoni nigo gatongoziibwe kandi okwegyesa oku nikuza kwetoroora disiturikiti ya Kazo beitu amaani amaingi bagataire omu mashomero. Amakuru aga gashakwa Richard Nahabwe.